Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ammá dada Raciya de Yukreinor babote lastót hoiyum. Toi agottú Gazar Folostinor babote hoiyum. Toi bái, foila cúrute aijja óilde beci important hóbor, beci zoruri. Toi bái, yar agottú onoráre hoilam añí, ziba Turkir president asé, íbar torfóttu dhoóñr elan goijjíl de hondilla hoiyóre, Folostinor Gazar maincóre honikka duniyaittú, mani ítara zagattú laribólla en power duniyair mazé nái, en yar age hoil. Kintu aijja abar noiya gorí hotá iyanore repeat goijjé, abar hoiyé, Folostini manúic ókkolore bilkúl honikkaye lari nofaribó, ítarare en manúic nái duniyair mazé, en giya manúic nái Folostini manúic ókkolore Folostini zagattú laribólla buli. Aró íbar torfóttu hoiyé de añára así, ar hámica añára Folostini manúic ókkolor fúañti tákiyum, fúañti así, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Mani yián ekkán ful Israelor opposite ar Amerikar opposite hotá. Fura duniyair mazé en ekkán honó power ola dec nái, hon power ola manúic nái, zibáye Gazar maincóre, Folostinor maincóre replace gorí fare, mani zagattú lari diyére arekkán zagat mazé durai di fare, endilla honó power ola manúic nái, en hoiyón baade yar age hoiyé, aijja abar repeat gorí hoiyé, yar baade íbar torfóttu ar hoiyé de añára hámica aró tákiyum, Folostin ókkolor fúañti añára hámica así, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé bái. Kintu íbar torfóttun yián hoiyé, yián ekkán dhoóñr boyan, yián thík asé, kintu íbaye zin Folostinor la buli ar íbattú bout ham gorá foittó, íba uggwá musolman dec ókkolor bútore beci powerful dec ekkán Turki. Toi ei hísabe Turkittú aró bout ham gorá foittó, Irane zilla goré endilla ham ókkol gorá foittó. Toi action luwa foittó, Israelor opposite, Amerikar opposite action ókkol luwa foittó. Toi asóle musolman dec ókkolore dhoraitó, kintu íbaye yián nogorér. Toi Folostin manúic ókkolor fúañti asé, en hoiyóre dhoóñr dhoóñr boyan ókkol der, kintu ham action kessú dahá nozar de asé bái, kessú action dahá nozar Turkir babote bái. Turki honó action, seriously action lodde endilla dahá nozar, zendilla Irane lor. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr ar beci sintar hóbor, Israelor torfóttu lattát mazé West Bank or mazé endilla gór ókkol báñgi felar, manúic ókkolore nizor górttú nelai di gór ín tará báñgi felar. Yar baade tará tu ziyán mone hoó yián gorér, tará ekkán banaiyóre, tarár gór banai felar, mani Yahudi ókkolor gór banai felar, musolmanor górore báñgiyóre tará ekkán noiya banar. Toi yián dekí, hálot ín dekí, toi endilla 1000 lóti NGO, 1000 NGO, onorá to NGO hoilé házir cúndor gorí siniba, 1000 lóti NGO ókkole bóle bái, mani sinta goijjé ar tará hoiyé de, mani Israele zin kobza goré Folostinor West Bank or mazé lattát mazé zin kobza ókkol gorér, toi ín bilkúl golot gorér, mani yián nogorá foribó en hoiyóre, mani international or uore, mani Israelore yián ki goijjé, mana goijjé. Toi fura duniyai mana gorér Israelore, ar fura duniyai dhoóñr dhoóñr endilla beca beci dec ókkole mana gorér, mani Israele zin West Bank or mazé kobza gorá barái di felaiyé, beca beci kobza gorér, fottí din házar házar manúic ókkolore górttú nelai diyóre tarár gór ínore báñgi felar, e rastare báñgi felar, endilla bekkín báñgi ekkuare sáf gorí felaiyóre, direct Israel amtú noiya gorí rasta banar, noiya gorí gór banar, endilla kobza ókkol gorér, ar endilla checkpoint ókkol noiya noiya banar de asé. Toi ínor zoriya NGO ókkolor torfóttu 1000 NGO ókkole mani Israelor yián hélaf hoiyé. Mani Israele ziyán gorér yián bilkúl bála nogorér, Israelottú kobza nogorá foribó West Bank or mazé Folostinor zaga ókkol ín bekkín. En hoiyóre hoiyé, kintu fura duniyai hoór, kintu Israel nomaner, NGO ókkole manibó no bái. Toi onorár hóbor hísabe onorár muúntu yián añí hoiyí dibo. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report óilde West Bank or babote. West Bank or babote ekkán sobse dhoóñr report yián óilde, Israelor torfóttu aijja yó 65 zon lóti manúic arrest goijjé. 65 zon lóti manúic aijja dinor mazé arrest goríyóre Israel ziyólor mazé loi giyé goi, kintu 7 Októbor lóti e foijjonto bóle bái 14,500 manúic Israelor torfóttu arrest goijjé West Bank ottún. Mani 7 Októboror mazé ze thaimor mazé mani Hamase Israelor uore hamla goijjé Gazattún, e thaimor lóti Gazattún arrest goijjé de to goijjé West Bank, ze zagattú Israelor uore honó hamla nogoré, e zagattún báiyain 14,500, 7 Októbor lóti e foijjonto Israelor torfóttu manúic giraftar gorí ziyólot mazé golai felaiyé. Toi bafo báiyain, Israelor torfóttu ki nafrot gorér naki insáf gorér? Hoçé Gazattú hamla goijjé, ere Folostinottu 14,500, 14,500 manúic giraftar gorí felaiyé Israele. Toi onorá buzí faror, Israelor focus hoçé, musolman de yiánolla buli bekkín zulum gorér. Ar Israelor torfóttu Folostinor manúic ókkolore zulum gorá mazé beci moza aiyé. Ótolla baba, engorí kengorí zulum gorí fare. E gura bacca ókkolore ziyólot de felar, endilla duniyair kanun ókkole honó rai no farer, duniyair international law ókkole rai no farer, UN or law hoçé giyói, ICC law hoçé giyói, ar International Criminal Court, ICC law hoçé giyói. Buzó né bái? Toi Israelor torfóttu ziín gorér ín fura duniyai oinno decólla óile ín kanun asé né, Israele goré de tolla buli, Amerikaye goré de tolla buli, ínor mazé honó kanun dahá nozar bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr ar sintar hóbor, sintar hóbor óilde, sobse dhoóñr sintar hóbor óilde Hamasolla buli, ar añárálla buliyó. Kiyólla hoilé uggwá Hamasor dhoóñr komandar Israelor torfóttu bóle bái en hámla gorí Lebnanor mazé cóhid gorí félaiye. Hamasor uggwá dhoóñr siniyar komandar Lebnanor mazé endilla Hizbullah gurufór fúañti mani endilla ham gorí deri, koperét gorí mani soler deri ba endilla solar mazé Israelor torfóttu dairek eyar strike goijjé gottu. Mani ibar mani furafuri hóbor loiyóre honnát asé, ki gorér ehón, mani endilla hóbor loi dairek Israelor torfóttu target gorí hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya e ziba Hamasor Folostinor Gazar Hamas gurufór komandar, siniyar uggwá komandar ziba Lebnanor mazé Hizbullah gurufór fúañti asé, e iba mara giyé. Toi mani hóbor diyé, mani furafuri detail loi iba hóbor diyé, motto Israelor torfóttu furafuri hóbor saiyóre iba dairek target gorí uttú plane loi hámla goijjé, hámla gorónor zoriya mara giyé. Kintu hóbor yián Hamasor torfóttu no accept goijjé, ói añárar uggwá komandar Israelor torfóttu Lebnanor mazé mari félaiye en hoiyóre Israelor torfóttu accept goijjé, onora Al Jazeera report or lamattú Hamasor torfóttu confirm goijjé dé, accept goijjé dé, yián hoiyé hoiyé. Toi iban arekkán hóbor óilde Gazar babute. Ehón to Gazar mazé ehón hámla nái hísafe. Uggwá Israelor torfóttu hondilla gorí dóngco goijjé dé, yián onora report yián fúnile buzí faribá. Gór bari dóngco goijjé dé goijjé, hospital goijjé dé goijjé, onora só iskul só. Israelor torfóttu bóle Gazar mazé bái en 95%, mani 95% iskul ore Israelor torfóttu báñgi dóngco gorí félaiye, mani damage gorí félaiye, sáf gorí mani kessú ekkore báñgi gorí félaiye, gorí gorí félaiye, ar kessúre eddók báñgi félaiye, damage gorí félaiye. Toi Israelor torfóttu onora báfo, iskul, daktarhána, hospital, inore bad no de, ambulance ore bad no de manúic, ar gór hondilla gorí hondilla onora báfo. Ze Gazar mazé 95%, 95%, 100 asé dé 95 iskul zodi Israelor torfóttu báñgi otóba damage endilla, buijjó né bái, damage gorí félaiye dé óile onora góror babute báfo na, gór keén goríbo hondilla. Toi bái, añí onorare West Bank or babute Israelor torfóttu gór ókkol báñgi félar dé endilla sóbutor uore onorare uggwá video dim, onora video uggwá sóna. Israelor torfóttu keén gorí Folostinor hondilla dhoóñr dhoóñr gór ókkol, címoror gór ókkol Israelor torfóttu keén moza moza loiyóre endilla súrat agari loi báñgi félar, onora só. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyúm ín óilde Racia de Ukrainor babute hoiyúm, zin Amerikar Trump e, Donald Trump e, ínor zin asé lorai hótom goríbolla bóli Saudi Arabor Riyador mazé añí ki goríbo hoiyé, onorare miting goríbo hoiyóre hoiyé, kintu onorare añí kessú sóbut di no fari, bos report hoiyé de, aijja sóbut aiccé bái, onorare video deháiyum. Toi Saudi Arabor mazé Amerikar delegation loi Raciar delegation loi dol óiye lorair babute, kintu onorattú ekkán jinis notice gora foribó de Ukrainor delegation no laitó. Ukrainor de Raciar delegation ar Amerikar delegation tiní decót laitó, kintu dui decót aiccé de. Toi ekkán jinis onorattú báfa foribó de lorai zibá ehón bondó goríbolla bóli kucíc gorér bóli Donald Trump e kucíc gorér de. Toi zibá ehón Ukrainor president asé, ítar torfóttu ehón lorai ibá bon goríbolla bilkul no sar. Holla no sar de, ar íte sóiyi sóiyi saitó, saitó bóli íte delegation di feçaitó, yá baade ki goittó, mocora gorí lorai hótom goríbolla bóli kucíc goittó. Yá dui decór delegation aiccé, kintu hári no aiyé. Mani Ukrainor no aiyé, kiyólla bon goríbolla kucíc no, kintu Amerikar safor uore delegation di feçaibo hámaka. Edde aijja noóile háilla, mani aijja report noóile háilla hámaka onorare illa delegation Ukrainor torfóttu di feçaitó onorare añí hámaka hoiyúm. Toi bái, zibá Amerikar delegation loiyóre, Amerikar delegation, bidec montri zibá foreign minister asé bela, ar endilla Saudi Arabor foreign minister, ar endilla Raciar foreign minister, tará bekkún dol óiye, endilla uggwá onorar mottó video asé, onora video uggwá sóna. Toi bái, yar baade arekkán ódede tará to onora dol óiye de video dahái diya, baade onora ekkán sóbi só ziyánor mazé endilla Saudi Arabor foreign minister ódde tará bekkún boiyóre delegation loi mocora ókkol gorér, ziyánor mazé ódde Ukrainor honó delegation dahá no zar. Onora uore fisóttu sailé óttoba tinnán decór border, Raciar, Saudi Arabor, Amerikar. Mani Saudi Arab mazé tíyaiyóre tará duní decóre ki gorí dedde, cánti gorí dedde, Ukrain táito bóli Ukrainor border honó ekkán hañsattu tákito. Illa Ukrainor delegation asé no aiyé, inor babute tarattú dui interest nai. Ehón president zibá asé íbattú íte lorai bon goitto bilkul no sar. Iyan óilde Amerikaye CBO re bon goríbolla bóli kucíc gorédde, buijjó né bái na? Toi etolla lorai bilkul bon goitto íte no sar. Te bái aijjar hóbor óilde eddúr, onoráre aijjar hóbor beci cúndor gorí hoiyí fán laiggé añáttu, kiyólla hoilé international hóbor hoiyí onoráre Raciar babote. Te bái zeddúr faro eddúr support gorí, subscribe gorí channel ore. Illa bec kom óile comment goríba, aró cúndor gorí gorí fari bái.